Anda kembali mengikuti Talkshow Indonesia Sehat. Untuk pertanyaan dan keluhan kesehatan, silakan SMS atau WhatsApp di nomor 0811 1922 333. 0811 1922 333. Anda kembali bersama kami dalam Talkshow Indonesia Sehat, persembahan dari Jamu Tetes Bio 7. Baik, saat ini siaran ini juga dapat Anda tonton di Facebook kami, Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Silakan Bapak Ibu yang pengen nonton siaran ini boleh mampir ke Facebook Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Dan saat ini ada akun Gerai Bio 7 Jamas dan akun Dadang Zahra sedang nonton siaran ini. Terima kasih Pak Dadang. Halo Pak Dadang ya, dan juga Gerai Bio 7 di Jamas. Nah, ini Jamas nih wong kita, masih dari Palembang Mamang ini. Oke. Baik ya, terima kasih yang pada nonton di sana ya. Ada juga akun Gerai Sehat di Lunggi Sambas ya, juga sudah mampir merilis siaran ini, melapor di Facebook kita. Oh, ini kalau ini lengkap ini. Gerai Sehat Radio Lunggi Sambas ini dengan alamat kantor sampai nomor-nomor handphonenya dan juga tercantum di Facebook kita. Terima kasih. Ini yang pengen pesan Bio 7 di daerah Lunggi Sambas, silakan ya. Sudah ada di sana nomor handphone dan alamat lengkapnya. Ada lagi akun Edi Samsul lewat radio Air Hitam ya di Jawi Oki. Juga sudah mampir ke Facebook kita. Kemudian akun Sadam Husen katanya masyarakat Bayung Lenceng ikut mendengarkan. Oh, wong Sumsel Galo nih kami siang ini. Oke. Ada juga Pahadawati, akun Pahadawati. Hadir Bang dari Ujan Mas Muara Enim. Oke, dari Sumatera Selatan lagi ngumpul ya. Ada juga akun Marconi FM merilis siaran kita dari daerah Sulawesi Barat. Terima kasih. Dan juga akun Irfan Susanto ini dari Revin FM Sungai Bahar juga hadir Joragan. Oke, terima kasih. Baik, ini banyak orang Sumatera Selatan ini Bung Bandi ini pada mampir ke Facebook kita. Gak bisa ngomong sama R Bung ya? Hasan. Oh, kangen. Gak bisa ngomong R. Nggak bisa ngomong R. Jadi memang kalau orang Sumsel itu, orang Palembang dokter juga Bung Bandi ya. Kalau R itu diucapkan dengan R. Gitu. Kalau Ampera tuh Ampera. Susah ya. Kita memang logat nih di sana begitu dokter ya. Gitu. Oke, baik. Terima kasih ya buat warga Sumsel yang lagi nonton siaran ini dan juga memonitor siaran ini. Mudah-mudahan pada sehat ya. Karena bagaimana nggak sehat-sehat Bung orang Sumsel Bung. Makanannya ada kapal-kapal selam Bung. Jadi makannya nggak ada, angkatan laut nggak berani masuk ke Sumatera Selatan. Takut dimakan gitu ya. Oke, dan juga ada lagi nih akun Faisal Java Dangtut. Oh, katanya Jakarta hadir. Oke, dari Jakarta ini ya juga mampir ke Facebook kita. Terima kasih yang lagi pada nonton, yang sudah pada menyimak siaran ini. Dan di grup WhatsApp kita juga, ini juga ramai sekali teman-teman di daerah sudah melapor. Oke, akan kami sapa satu demi satu. Baik, batuk 100 hari. Apakah hari ke-101-nya sembuh? Oh, belum tentu ya. Tapi kalau kata dokter tadi ya karena sebenarnya karena sudah kelewat lama dokter ya, bisa jadi setelah 3 bulan ya kalau dalam memang dia hari prosesnya memang 3 bulan karena ada tahapan yang pertama yang saya bilang tadi ada batuk, pilek, demam, sakit tenggorokan, kemudian bersin seperti obat flu, seperti sakit flu biasa. Tapi ternyata dia berlangsung bukan seminggu 2 minggu, biasanya sampai lebih dari 2 minggu, bisa sampai 3 minggu. Terus tahapan keduanya itunya hilang seolah-olah mau sembuh, padahal bukan sembuh. Tahapan keduanya adalah dia batuk makin panjang, makin sering, kemudian yang tadi saya bilang nafasnya makin ditarik panjang dan makin melengking, jadi kayak peluitan bunyinya seperti itu sampai 2 bulan. Jadi kalau ada yang batuknya kayak peluit ya nengok aja pertusis ya gitu. Jangan-jangan ini pasti tukang parkir. Kenapa ketelen sama peluit gitu. Jadi kalau batuknya prit gitu. Kemudian tahapan ketiga biasanya sudah mulai proses penyembuhan. Tapi ini bukan semena-mena proses selama sampai 3 bulan sampai 100 hari itu sembuh dengan didiamkan jadi sembuh sendiri ya. Enggak, maksudnya dengan pengobatan pun dia akan sembuh setelah hari ke-100 seperti itu. Oke, ini ada WhatsApp nih dari pendengar kita nih ya. Langsung kita jawab saja ya dokter juga Bung Pandi ya. Ada Bung Adon Galaksi di Cikajang, pendengar setia Radio Mentari FM. Dokter, flu batuk itu diakibatkan karena apa sih dan cara mencegahnya itu bagaimana? Ya, batuk, pilek sebetulnya penyebabnya adalah virus influenza. Biasanya penyebab virus influenza itu adalah menyebabkan kita memang ada demam, ada batuk, ada pilek.
biasanya dia bisa sembuh sempurna. Makanya kalau orang batuk pilek harusnya kita tidak kemana-mana, kita istirahat di rumah, bisa tidur cukup, makan cukup, kemudian makan yang bergizi maksudnya. Bisa tidur dengan tenang. Kemudian kita tunggu 1 hari, paling lama 2 hari, kita bawa tidur, kita makan yang cukup, istirahat. Kalau dia masih batuk pilek, masih demam, baru kita perlu obatin. Jadi sebetulnya pada saat kita flu itu adalah warning untuk kita istirahat. Tapi manusia kan selalu menerjang warning itu. Jadi akhirnya sakitnya keterusan, bisa sampai sakit yang serius sehingga arahnya ke bronkitis. Oke deh. Nah ini Bung Pandi ya, kalau kita perhatikan ya teman-teman kita ya, termasuk ya di lingkungan kita, kalau berhadapan dengan batuk gitu ya, kadang-kadang suka males berobat gitu kan. Nanti juga sembuh nih. Pernah begitu juga Bung Pandi? Kalau batuk bagaimana Bung Pandi ini? Langsung berobat atau tidur aja gitu? Ya, memang batuk, flu dan pilek itu memang penyakit yang rasanya memang sudah sangat umum ya, kecuali mungkin seperti bahasan kita hari ini memang batuk-batuk tertentu. Ada juga dulu kalau nggak salah kan batuk-batuk yang lain gitu, yang benar-benar suaranya juga benar-benar bikin kita agak kaget juga gitu. Kalau ini kan karena memang waktunya yang begitu lama gitu, jadi memang butuh butuh perhatian sendiri gitu. Tapi kalau memang batuk, flu dan pilek yang biasa itu memang selalu kecenderungannya selalu kita abaikan gitu. Mungkin pas di awal batuk mungkin atau di awal flu kita mungkin agak-agak terganggu dengan panas badan yang naik gitu ya. Terkadang memang terganggu, tapi memang rata-rata mungkin setelah sehari meski juga batuk atau flu-nya belum sembuh, biasanya kita sudah bawa untuk aktivitas sehari-hari. Itu kecenderungan kita memang batuk ini memang sangat-sangat sering terjadi gitu, sangat-sangat sering dialami. Ini tentu menjadi satu hal yang harus kita antisipasi juga gitu. Ini batuk dan flu itu sebenarnya kan karena adanya penurunan daya tahan tubuh kita gitu. Yang namanya virus, yang namanya bakteri, khususnya untuk flu dan batuk ini tentu sangat-sangat banyak gitu ya, sangat-sangat memungkinkan untuk hinggap ataupun menjadi berbahaya ketika misalnya dalam kondisi atau tubuh kita dalam kondisi yang nggak fit gitu ya. Misalnya kita habis begadang, misalnya udah mulai capek, tiba-tiba kita ketemu dengan orang yang mungkin cuma ketemu sekali, tapi karena dia batuk atau karena dia flu, ini tentu langsung menular ke kita gitu. Kenapa? Karena media penularannya sangat gampang, dan karena kondisi tubuh kita juga benar-benar dalam kondisi yang tidak sehat, ini menjadi bahaya gitu. Jadi makanya kita sangat gampang, misalnya kalau ada teman yang kena di kantor, biasanya kita langsung mengira, aduh kamu jangan masuk dong, ntar nular lagi. Akhirnya nular. Kerja di luar aja gitu ya, jangan di dalam kantor, jangan gitu. Di dalam gitu, di luar dari sana gitu. Biasanya seperti itu. Kalau ada yang kena satu atau flu gitu, itu biasanya nggak cuma satu yang kena gitu, bisa 2-3 orang akan kena gitu. Jadi memang segitu gampangnya penyebarannya, apalagi di ruangan yang rata-rata sekarang itu kan ruangan tertutup ya, dengan adanya AC gitu ya. Akhirnya ruangan tertutup, udaranya muter-muter di situ aja, virus dan bakterinya juga muter-muter di situ. Jadi memang kemungkinan untuk pindah ataupun tertular itu sangat gampang ya? Kecuali memang kondisi tubuh kita dalam kondisi yang sehat. Nah ini apalagi di kalangan anak-anak remaja nih Bung Pandi ya, ini juga gampang sekali ketularan namanya flu ini. Misalnya dokter ya, kalau anak-anak yang lagi pacaran, satu yang maksudnya cowok kena flu, yang cewek enggak, gitu. Bisik-bisik dong. Bisik-bisik gitu ya. Atau lagi kalau pas lagi makan bareng, main suap-suapan, sepiring berdua, secangkir berdua. Padahal udah tahu satu temennya tuh lagi flu. Padahal sebenarnya secangkir berdua itu bukan apa, Bung. Nggak ada duitnya lagi. Ya pada dasarnya memang kena flu atau kena penyakit apapun itu kan staminanya sangat menurun ya. Dengan stamina yang sangat menurun berarti kan kita perlu ada asupan yang bagus buat tubuh kita. Selain makanan kan ada herbal juga ya. Kalau di daerah biasanya untuk batuk biasanya menggunakan itu Pak, minuman air asam jawa. Asam jawa itu
Diperas gitu. Kok diperes sih? Direbus maksudnya. Dibenyak-benyakin. Iya, maksudnya di itu dok, di pencet-pencet gitu loh maksudnya gitu. Iya, maksudnya diaduk aja di itu iya. di gelas gitu asam Jawa tuh. Biasanya kan dikasih gula aren gitu, dianget-anget kita bisa minum. diminum Itu ya. juga buat Tenggorokan sakit tenggorokan biasanya enak. Kemudian daun saga juga itu bisa untuk obat batuk. Kemudian apa namanya sirih juga dapat mengeluarkan lendir dari dalam tenggorokan kita. Kalau misalnya mungkin kalau sirih kan kita rebus juga airnya juga kita minum seperti itu. Mungkin kalau di sini mungkin ada yang lebih praktis kali ya Pak Pande ya, ada kulit manggis, kemudian ada temulawak, kemudian ada jinten hitam. Ya, memang secara tradisional memang tadi yang biasa ya, yang dari turun temurun memang kita sering menggunakan beberapa herbal ataupun tanaman-tanaman yang biasanya secara turun temurun memang sudah disampaikan gitu ya, seperti tadi disampaikan dokter. Tapi memang untuk sekarang ini terkadang kita memang kesusahan untuk mendapatkan bahannya. Itu yang pertama. Sudah dapat bahannya, mau ngolahnya juga kadang kita bingung gitu. Masa mau ke kantor kita harus bawa perlengkapan dulu kan? Bawa pot gitu ya, Bawa pot pot. tanah gitu ya, bawa kompor Iya, gitu ya. masaknya di mana Iya, gitu. iya. Jadi memang dengan kondisi seperti itu memang kehadiran Bio7 menjadi solusi bagi kita. Karena apa? Karena memang di Bio7 juga apa yang disampaikan dokter tadi ada kulit manggis yang kaya dengan antioksidan, kaya dengan antibakteri, ada jinten hitam juga kaya antioksidan, ada bawang putih juga. Untuk mengurangi panasnya biasanya ada akar ilalang, itu sangat-sangat baik gitu. Jadi memang ini menjadi suatu formula yang begitu lengkap untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita dan juga untuk batuk. Karena apa? Biasanya kalau kita batuk pasti ada peradangan gitu ya. Di Bio7 itu kaya dengan anti radang. Ini tentu dengan cara kita konsumsi secara rutin, ini tentu menjadi salah satu solusi yang bisa kita lakukan. Apalagi untuk batuk 100 hari. Dikasih obat apa-apa juga kata dokter kan nggak bisa. Nunggu 100 hari dulu. Nah, tentu selama itu kita perlu meningkatkan daya tahan tubuh kita. Untuk apa? Jangan sampai misalnya karena kita batuk 100 hari, daya tahan tubuh kita melemah, bisa saja akan ada masuk lagi virus-virus atau bakteri yang lain yang justru menambah penyakit kita. Nggak hanya batuk lagi, mungkin akan ada penyakit yang lain. Nah, dengan konsumsi Bio7 tentu ini menjadi salah satu cara kita agar daya tahan tubuh kita tetap baik. Selain pemulihan untuk yang 100 hari tadi, kita juga bisa menjaga agar jangan sampai masuk ataupun tertular dari penyakit-penyakit yang lain. Baik, nah untuk Anda Bapak Ibu yang sedang membutuhkan ya jamu tetes untuk meningkatkan daya tahan tubuh, apalagi yang dalam serbuan batuk-batuk ya di daerah sana, silakan dapatkan Bio7 di radio-radio tempat Anda mendengarkan siaran ini. Kita kasih Bio7-nya lewat dulu. Dipersembahkan oleh PT Unimax Power, didukung oleh Bio7.